thla tu bulte le zol nei te bung som pariat na in buan zan zako pachuan pathian thilin padan naram achwa san anina in kumsom ni kal to aral tan anga akal to na hanzo non le chu ngai thatlo na tam tak nei lo thei ani lo apa abum na swal chu amma a reng maya chu swal na awang rei tak tan bo ani ti a in sherenga chung thil chu a chhun a zanin angai to a in mo chiat na chuan a jin kong chu lungai thak takin a siama lataka apianaram tlangte alolan chuan thla tu bula chu alung chi hle a hun kal to zong zong chu aril ru a alo lang zut zuta aswal na asha jeng lai chuan pathian du sakna adon le van lam tran puina ven himna thutiam te po angai to a azin kong atop don nai chuan esawa angai to in tim na chan anga mai zako patlan bo atang khan esawa chuan ama chu ro la tu dik taka a in ngai to a zakopa alo kir le chuan ro khom tu ni na achu mayang ti launa aneya tuna chuan esawa chuan anaw chu atina thei renga tidu sila chuan phuba alak chak wang chau ni lovin reitak amata anga hausakna tu ma chu boilova ani to hum himnan po tharum athodu maidon ani lalpan zakopa hna chunglam enkolna shiana chiang tak apele a gilit tang atanga chimlam zonga azin lain vantir ko pol ni in anunga le apalama anma ni veng turin anhwala zakopan rei takalta a bethel in larna kha asheringa kanan atanga atlan chiat laya anena beisena le fuina ron petu pathian mitir tekha alokir le hian aveng tu ti anni le ani ti ashatin athin lungphur ri chu asang sota heng hi pathian pol ho anni ati a ti chuan chumi hmun minga chuan mahanaim sipai pol ni avo a zakopa chuan a in hum himnan thil eng emoti alangai chewin asya a zwalko atira chibai a u hne na athona esawa an kau dan tur dik tak ashila au pazokin anau pangjok rong abolang ti a an unawa an pian ma alo soilok to ani a chumi sha jeng na chuan huat na alo siam ani tak lawin zakopa chuan a chhia lo te hne na chuan a hnen an thlen chuan kalalpa esawa hne na thon ani ti a soitur le an pu chu i chhia lo zakopa ti turin ashela tin vak vai ko dra ka lo kir chuan paro khom achu pui a hlo lo nan vim khur takin zakopa chuan thu athona sebong pa te sabeng tung te le beram te boi pa le boi nu te kanei hloma ti chuan imit ka tlun theinan kalalpa shil turin mi karon tir ani ti in nima sila chhia hlo te chuan esawa chuan mi zali nen an ron pana chibai buk na chu chhana anei lo ti thu an ron soya phubalak tuma local ni nge yin alanga puan in chu hlauna in atwam ta zakopa chuan a hlau ema amang angta a akir thei to lova malam apan ngambok si lo ami ti chu indo na thuam nei lo le melma angchi beitura inbwa sai hau lo an ni si a ti chuan mun ni a then ringot maya pol khatte an be chuan pol dang ti chu an lo tlan chi man ma na ti in aran tam tham tak mai chu loman atan zakopan athona thunel om tak nen a u chunga ati diklauna harim na siam nan le a in ti rap om na chu lakir tura dilin a theina zong zongin abeya in ngai tom le in chirin pathian ven him na ngenin iram lama le ilai chin tin he na hole to ro ti chuan ka ti tha angche mititu ichia lo chunga khongai na zong zong ilan tir le thu tak zong zong ilan tir zinga te hian ate naw berpo mutla kanilave he jordan lui hi katiang nen chau kakana tuna zong pol ni zet kaloni tak hi khongai takin ka u kut ata esawa kut ata nge chu mi chan hi mangche nu naw chopa mi ron tha kal hlau si a ati a tuna chuan zabok lui athling to a zan alo ni in hnunglama a oma zan chu tong trai na na man le pathian nen chawa om chu achaka pathianin esawa thinlung chu atinem theya ama a chau ani thla tu a chuan be seina a nga ni
tlanga ram hun fian rial ram sakol te omna mun le ruk ru le swamang ten an to fo mun ani a mun khuhar le veng tu omlo na zako pachu ril rumang ang emin leya abok khopa zanlai ani a anun tinwam tu zong zong te chu lataka thina le lau oma an oma ati shi om tu ber chu aswalna poisoi lo te chunga shi om thlen tu chu ani nasataka trable mituinen pathian ne na ngin na asyama thok le khata ko chak takin aron wana amel ma in tha atum ni in aringa ama awan tu chu thei patop chua buan atuma thim thama an in be tangat nat maya chong hau lovin zako pachuan achak na zong songin reilo ti chung po tha tha hau lovin atanga chutia anun himna atana abe lai chuan abo chiat na chuan aril ru a khoi ema ama a aswal na ti chu lo thowin pathian lak atanga kharnan ni in a insha a ma se amang an na top khoka pathian thutiam te a sheringa aza ngai na dil turin a thin lung zong zong chu ape a khofing cha don thlengin an in beya mel shiat lawa chuan amal pui tha a khoi saka alo zoi ta ngala tha tu bula chuan a khing pui mi zia chu a shita a van mi nen an lo in be vak maya mishing chakna in a phak lo deuh tho khopa be po a ne tu ani theilo chan chu ani zakopane na ama aron in puang chu Krista thuthung vantir kau ani tha tu bula chu engma ti theilo na tak twarin a omta a ma se a chel chu a tha du hau lova in chirle thinlung ke in vantir kau chu awana a chapa du sakna angena aswalna chu ngaidam ani ti sha chian na anei tur ani taksa twarna chu aril rula koi turin atok lova atum aro tul tula arin na chuan thanem angai zwal sau sawa abei fan fana atopa vantir ko chuan tal chwa atuma mitha ro khofin pu acha to hi ati a ma se zakopan mal mi som lo chuan ka tha lawang che ati a acha na ma ni in ring tok le acha pawang ni sila chuan zakopa chu ti boral ngal ani anga ma se acha na chu ama tin lo zia asoina le thutiam wong tu pathian arin zia ti chian na ani zakopa chuan vantir kau abeya ani ta a tlom na le in chir na le ma ni in tuk lu na in he thi the thil swal le thil dik lo ti thin hiam vanlal ber chu ane thin ani chu pathian thutiam te avon chu khur zoi zoin awan nget sau sawa mangai na top nei lova thin lung chuan miswal ngen na chu a hoi san theilo diklo na zakopa swala shwai tu bumna a fatir ni na lak sakna chu ama a chiang takin a intara pathian thutiam ti a in khat lovin pathian in kong le hun siama ati puitlin mai tur chu ama theina a ti atuma ngaidam ani ti shan na turin aming aswal na shan non tir tu chu mingdang ani na choi moinan chuan thak sak ani a vantir ko chuan iming chu zakopa lo lan tu a ani to lawanga Israela ani to zokang lalfapa angin pathian le mishing ibeya inhe to si a ati a zakopa chuan atharawin achak ngoi thin malsom na chu adong ta a aswal na lo lan tu le bum tu ani na chu ngaidam sak ani to a anuna buai na chu aliam ta rin hel na le om ngai na shat lo na le ngai that lo na te anun ti si om em chin tu kha tu na chuan alo in thak ta a pathian ne na in rem na muan om tak chu a hlu ani zakopa chuan a u chu atok hlau to hau lova pathian aswal na ngai dam tu chuan esawa thin lung chu a in chir na le in ngai tlom na pom turin a khoi thei ani zakopan vantir kau abuan lai chuan vanlam thukeng tu dang esawa hne na tir ani a mumang lama esawa chuan anaw kumsom ni lai apa ina tanga wak bo to chu alo mu a anu thi thu asya ta alungai na ti asyat puya pathian si pairwalin an hwal muk mai te chu amo a chu mumang chu esawan asipai te ashila zakopa chu tinalau turin apa pathian chu ahne na om ti ashila pol ni te chu atopa chuan anin tok ta a
thalir lalpa chu indomi sipai shwain zakopa chu anupui te le afanau te nen birampu le chialo te enkolin biram le ranrual inzui dwa nen atiang rin chanin thatu achu sipai rual tok turin akal masa a ashi tuar awang khan adangin achaklawa zoite in na titakin akala pen khazela achola ma se amel chu hlimna le muan na in ati enga kibai na tuar amu chuan isawa chu ama lom turin atlana apoma a ir achuk to a afopa an chap dun ta a chu an mu chuan isawa sipai hoi hom lo pui te ril rupo akhoya amumang ashil to chungin an hau tu ne na thulo thleng to chu an ti dang lam mai theilawa thlatua ongrop zia chu an murenga achak lo na chu achak pha na jok ti an she thiam lem lo zabok kama atwarna zana boral mai thei ani lai chuan zakopa chuan mishing tanpui na chu engma ani lo zia le mishing thil ti theina chu in nga na tak ani lo zia zirtirin a oma rap thak taka alo swal santo ama chau chu atanpui tu omchun ani tanpui ngai le tlak tlaina nei lo chuan miswalte simte chunga pathian za ngai na thutiam chu ange na chu thutiam chu pathianin ama chungai damin apomti asya chian na tur ani chu thu chu athlon ani don ai chuan leile van po aboral masa zo kang chu ngei chu ani inbe na hlo om tak chung zonga ama ti chak tu chu inbuan na le lungai na zana zakopa thil to hi Krista local voi ni na ma loka pathian mi ten fiana an to tur entir na ani zol nei Jeremia chuan hemi hun hi thirin tlaphang thom kan sia lawa au thom muan na ni lovin an melte alo dan zok tak hei chu mini chu aro pui mange a angreng chu a omlo zakopa mang an nani ani ngei mai ma se chan cho in a om to thawang ti in asoi Kristan mishing te asoi puina na ati to vele he boina hun hi a intranang mitin chung thu chu ti fel ani to anga swalten fainan tan na thisin achhuak to don lo iswan pathian ma a mishing ayo a adin mun akal san huna thupwan khun tak siam ani dona mi fel lo chu ti fel lawin om reng ro se mi bol lo chu ti bol lo in om reng ro se mi fel chu ti felin om reng ro se mi thiang hlim chu ti thiang hlimin om reng ro se ti in pathian tharau om puina chu lei atangin hnu do ani to a zakopa chu a u thinrimin ti hluma awau awangin pathian mi te chu miswal anma ni ti boral tum tu te awangin thi hlo oma an omang thla tu bula chuan isawalaka chan chhuana amu nana zan khua a abe angin mifelten anma ni hwaltu melma telaka chan chua an om theinan achun azanin pathian an awang setanan zakopa chu pathian vantir kaute ma a heka aswal wanga ti hlum thein a inchala ama beiturin esawa atur chhuaka zan khotlai tluana abe lain beidonga pathian avon chu atha theinan swal awanga inthiam lo nan na satak nei tir turin abe chiama zakopan mang ang taka vantir ko chu wana mitui nen khungai na adil lai chuan van palai po chuan arin na fianan aswal na chu sha chwa tirin anen atanga tal chwa atuma pathian chu za ngai thei ani ti asheto a aza ngai na chuan a invom lut mi a aswal asim to zia chu soin chan chwa na chu ange na anun a han thir le chuan be sei bo le ter ani a ma se ani ma chuan vantir ko chu a chel nget sawa thanim ngai takin lungai tapin adila chu tiang chu pathian mi te po in swal thil ti theina nen an in do na hnung bera chuan an dai ve don ani pathianin an rin na te an chel na te le an ma ni chan chuak tura a thil ti theina an in nga na te a fi ang
an chung thu chu be seibo ani a ngai dam na chang turin an swal chu alian lutuk ani ti a ngai twa turin setana chuan na sataka ti hlau atum anga an tlin lau na chu thuk takin an sia anga an nun an en leta an be se na chu apil dai don ani nima sila pathian ko ngai na ro puisia chu sherengin le an swal an sim tak meu awangin miswal sim te le be seibo te ta na Krista zara pathian thu tiam te chu an nge nang an chong trai na te chan ngal ani la wangin an rin na chu an tha chuang lawang zakopan van tir kau achel tat angin pathian chakna chu an wan tat anga an tharawin asoi chu malmi som photlo chuan ka tha lawang che ti ani zakopa chuan aswalna bumna a fatir ni na achan chu losim ma sadai to losela chuan pathianin atong trai na angai thak sak lawanga aza ngai na in anun achan him sakhek lawang chutiang chuan boina huna pathian mi ten ti nat na le launa an twar hunin an swal puan lo chu an ma a alo lang anga nein an omdona pathian ne na chan chhuana dil turin rin na po an nei zo lawang nima sila an tlin lo na in sha chhuana thuk tak an lo nei to awangin an swal na highland tur a om to lawanga Krista tlan na thisenin ashuk vai to awangin an swal na chu sha ring ani to lawang setanan mitam tak chu nuna thil te thamai maya rin om lo na thi chu pathianin a hmu mai ang ti a ring turin a swai thina nima sila lalpan zakopa atang hian thil dik lo ti chu a phalin angai theilo hulwalani ti a ko mu a mi tu po an swal na khu a chuan lam siam tuma sim lo le ngai dam lo wanram le khabu a chuan tir phal tu chu setanan a hne don ani an na thona aro puya an din mun chel apoi mo pau le pathian mu a chuan alungai thak ting maya melma lian chuan ne na achang ngei don ani zakopa thon thu hi pathianin swal na a shwai bote simna dik tak neya a hne na lo kir le te chu a thlau thalawani ti lan chian na ani in ngai tloma rin na avon that awangin ama chakna manga abeya ani theilo chu ani ta zok ani achia lo in malsom na ani achak hlia lia chu pathian thil ti theina le khongai na in ape thei ani ti azir tira ninunga cheng ti tan po chutiang chu ani lau omin a hwal vela beidon na in an tharau aman huna tlan na chau chu an rin chan tur ani keima ni in engma kan ti theilo kan rin tlak lo na zong zong le chanpui ngai na hi chandam tu khen be thole a chunga kan ngat tur ani hemi ti chung hian tu ma an boral ngai lawang kan thil ti swal chi sang sang dum le sen tak tak te chu engkim she tu mit mu in a om veka in siak lu na hun a top to a kan bo chian na chu thenghelin a om lo nima sila man laya achia lo ti aw trap ngai thlachin tu chuan kan bo chian na te ngai dam na dila rin na tong trai na chu angai tha ang atiam to a athu chu azuk lawang zakopa chuan thei pato pa abe awangin a hne a athil to chuan tong trai na angin tlut tlut na in thil ati theisia anem ngeta rin na chuai lawa hne na chang ngei tura tong trai chu kan zir tur ani Krista kaushana emo Christian mimala emo ahne na ro pui berte chu talen nei that emo le khathiam wang emo a nei ani lova hau sakna le mishing indu sakna wang ani hek lo chung hne na pathian mi ten an chan chu thanim ngai le na twar khopa rin na engkim ti theya thil ti theina ban chu an von tat wang ani swalna malmak du lo le pathian mal somna ti takzeta zong lo chuan an chang lawang nima sila zakopa anga thanem ngai le chela pathian thu tiamte wan tu chau chu a hlo tlin angin an hlo tling ve ang an chunga zai do ri ma sila ami than a chhun azana ama kautu te phuba chu pathianin alak sak lawangem ni kashil a cheu phuba alak sak thua yang